Udah pasti tahu kan kalau teriakan maut itu muncul, pasti kita bakalan makan besar. Hari ini bakalan makan papeda. Jadi ini dia guys, papeda aku udah beli banyak banget. Kalau kalian mungkin belum tahu papeda itu apa, jadi papeda itu adalah salah satu makanan Indonesia yang berbahan dasar dari tepung sagu, bahan alami yang tumbuh subur di daerah Indonesia Timur dan sudah dikonsumsi ribuan tahun yang lalu. Ini disajikan pakai kuah kuning atau ikan kuning. Ini bisa dimakan sampai 5 orang sih kayaknya di kepala ikannya. Jadi cara makannya mereka tuh unik ya, langsung diseruput tanpa dikunyah. Ringan gitu. Kepalanya gede banget ya. Nggak ada bau amis, nggak ada bau tanah. Ini kalau lagi tenggorokan sakit, makan ini enak banget guys. Langsung plong, hangat-hangat di tenggorokan gitu. Ada sensasi beriming wulunya gitu. Dan sebenarnya bukan pakai sendok ya, kayak bambu gitu guys cara makannya. Kuahnya mereka ini dominan ke asam seger ya. Mana ada cabenya, mana? Oh ini tuh. Coba kalian komen, pada cobain makanan daerah mana lagi. Sekarang juga